Ma tilka biyaminika ya Musa, wa ma bentining panapa tilka panika kak disah biyaminika neng tanang kananah antah ya Musa hi Musa. Qala atabu pasera Musa hiya tining ma asaya panika tongkat kaula atau kau bertumpu pasera kaula alaiha atas asaya atau atas ma wa ahusyu ban amokol pasada kaula biha kalaban ma ala ghanami atas mbi kaula waliya fiha ma'aribu ukhra waliya ban panekaikan di kaula fiha edilum ma ma'aribu ukhra tining maksud ukhra selain. Qala atabu pasara Allah alqiha ya Musa, alqih alemparah pasara antah hada ma ya Musa hi Musa. Fa'alqaha maka melempar pasara Musa hada ka ya ma. Fa'idha maka lekas hiya tining ya ma tadi asoyah itu hayatun panika ular tas'an semerayap panapahaya. Qala khudha wa la takhab. Qala atabu pasara Allah khud ngala pasara anta hada ma wala takhab benca takok pasara anta sanu'iduha bekal mabali pasara sengkok hada ma sirota hada kebeda'annah yamma al-ula yang pertama. Jadi akan dijadikan tongkat lagi watmum yadaka ban ngepeah pasara anta yada kada tananga anta ila janahi kada ketiaan anta takhruj bayda'ah takhruj maka keluar panapa yadaka bayda'ah hale putih min ghairi su di tanpa kejelekan ayatan hale tante ukhra yang lain linuriyaka min ayatinal kubra perlihatkan pasara sengkok kahda antah min ayatina dari banyak-banyak tandana sengkok al kubra yang besar. Idhab ila fir'auna berangkatlah mangkat di pasara anta ila fir'aun da fir'aun innahu sangkuna fir'aun tawa paneka melampaui batas pasara fir'aun. Qala tabu pasara Musa Rabbi pangeran kaula isyrah li sadri malapanga pasara anta li da kaula kandi kaula sadri da ate kaula wa yassir li amri wa yassir ban makembanga pasara anta li kandi kaula amri da urusna kaula wahlul 'uqdatan min lisani wahlul ban alapas pasar antah 'uqdatan da ikatan min lisani dari lisan kaula yafqahu maka paham pasar mereka kauli da perkataan kaula waj'al li ban atatiyakin pasar antah li ekandi kaula waziran da pembantu min ahli dari keluarga kaula. Siapa itu? Haruna akhi. Haruna akhi da Harun akhi tretan kaula. Usdud bihi azri. Usdud makuat pasra antah bihi kalaban Harun azri da kekuatan kaula. Wasyrikhu fi amri ban atatia kina kancah pasar antah hu da Harun fi amri dalam urusan kaula kay nusabbihaka katsira agar supaya nusabbihaka bertasbih pasara kaula sateja kada antah kasiron hale sebanyak wa nadhkuruka katsira ban mengingat pasara kaula sateja kada anta kathiran hale sebanyak. Innaka kunta bina basira innaka sangkuna pasara anta kunta beda pasara anta bina basira
bina dek kaula satajah basiran pandai maha mengetahui. Qala tabu pasara Allah qad utita ongku diberi pasara anta su'laka dek permintaan anta ya Musa hi Musa walaqad mananna alaika marratan ukhra ban yakte ongku apareng nikmat pasara sengko alaika atas anta marratan ukhra di kesempatan yang lain. Idh awhayna ila ummika ma yuha idh tatkala awhayna mengilhamkan pasera sengkok pasera anah ila ummika de punah anta ma de perang yuha yang diilhamkan panapa ma anik fihi fit tabuti anik fihi kutunya pasera anta pasera anti hidaka Musa fitabuti dalam peti fakdhi fihi maka alanyo akina pasera anti hidaka tabut fil yammi dalam songai falyulkihi al-yammu bisahili falyulki maka membawa hidak tabut al-yammu panapa songai bisahili dak pengkir ya'khudhu adun li wa adun lah ya'khud sepekal ngalak huda Musa atau tabut itu adun pasera Musa li eka andi sengkok wa adun ben Musa lahu eka andi Musa wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa alqaitu ben melimpahkan pasera sengkok alaika atas anta mahabbatan dek pangalebur minni dari kaulah walitusna ala aini ben sopaja asuh pasera anta ala aini atas pengawasan anak. Idh tamshi ukhtuka idh tatkala tamshi berjalan ukhtuka pasera saudarimu fatakulu maka atabu pasera ukhtuka hal adullukum hal panapah adullu anunjuakina pasera kaula kah de anta akum da antum alaman atas orang yakfulu se bekal merawat paserah ya eman huda Musa farajna ka ila ummika farajna maka mengembalikan paserah sengkok seakung kah da anta ila ummika da puna anta kaita qurra ainuha sopaja sejuk ainuha panapa paningalah ya ummuki wala tahzan banca sossa wala tahzana bantak sossa pasera ummuki wa qatalta nafsan fanajjaynaka minal ghammi wa qatalta ban membunuh pasera anta nafsan de orang fanajjaynaka maka menyelamatkan pasera sengkok kah da anta minal ghammi dari kesosaan wa fatannaka futuna
ben mencoba pasera nahnu kah da anta futunan kalaban banyak-banyak cobaan falabista sinina fi ahli Madyan maka neng atau bertempat tinggal pasera anta sinina da banyak-banyak tahun fi ahli Madyan dalam kelompok atau penduduk Madyan. Summa ji'ta ala qadari ya Musa. Summa maka kemudian ji'tah datang pasara anta ala qadarin atas ketetapan waktu atau waktu yang ditetapkan ya Musa hi Musa. Wastana'tu kali nafsi ben memilih pasara kaulah kah da anta li nafsi ikan diabati bi kaulah. Idhab anta wa akhuka bi ayati. Idhab mangkat pasara anta sambian wa akhuka bantare tanah anta bi ayati kalaban banyak-banyak ayat sengkok. Wala tanya fi dhikri bencak lalai pasara antuma fi dhikri dalam engak sengkok. Idhaba ila fir'auna innahu tawa. Idhaba mangkat pasara antuma ila fir'auna da fir'aun innahu syangkunah ya fir'aun tawa paneka takabbur atau melampaui batas pasara fir'aun. Wa kula ban ngoca pasara antuma lahu da fir'aun kaulan kalaban tebu layinan selembut la'allahu mudah-mudahan pasara fir'aun yatadzakkaru paneka ingat pasara fir'aun au yakhsha atau takok pasara fir'aun. Qala atabu pasara kaduana Rabbana du pangeran kaulah innana saungkuna pasara kaulah sateja nakhafu panika kobater pasara kaulah sateja ayafruta dak kutu anyiksah pasara fir'aun alaina atas kaulah sateja au ayat gha atau kutu takabbur pasara fir'aun. Qala atabu pasara Allah la takhafa cak kobater pasara antuma innani saungkuna pasara ana ma'akuma paneka asratana antuma asma'u mendengar pasara kaulah wa araban melihat pasara kaulah. Fa'tiyahu fakula fa'tiyah maka da tengah pasara antuma hudak fir'aun fakula maka ngoca pasara antuma inna rasula rabbika inna saungkuna pasara nahnu rasula rabbika panika utusan dua pangeran anta. Fa'arsil ma'ana bani Israel. Fa'arsil maka alpas pasara anta ma'ana asratana kaula sataja bani Israel ada bani Israel. Wala tu'adzibhum bancak nyeksa pasara anta hum da bani Israel. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika. Qad ji'na ongku mendatangkan pasara kaula sateja kah da anta bi ayatin kalaban ayat min rabbikah dari pangeran anta. Wassalamu bantining kasalamatan alaman panikah atas orang ittaba si mengikuti pasariman al-huda da petunjuk atau huda. Inna saungkunah pasara nahnu qad uhiya ilaina panika ongko diwahyukan ilaina dak kaula sateja annal adzaba panapa saungkuna panapa azab atau siksaan alaman at panika atas orang kadzab yang mendustakan pasiraman wa tawalla ben berpaling pasiraman. Qala ngocak pasara Fir'aun faman rabbukuma ya Musa faman maka
tining pasera rabbukuma panika pangeran antuma ya Musa hi Musa. Qala tabu pasera Musa rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu. Rabbuna panika pangeran kaula seteja alladhi se a'ta se apareng pasera alladhi kulla syai'in dak saben-saben situng khalqahu dak kejadian kulla syai'in thumma hada thumma kemudian hada apareng petunjuk pasera Rabbuna atau alladhi. Qala fama balul qurunil ula. Qala ngucap pasera Fir'aun fama balul qurunil ula, maka tining bagaimana balul quruni panika kabadana banyak-banyak umat al-ula saya terdahulu. Qala ilmuha inda rabbi. Qala tabu pasera Musa ilmuha tining pengetahuan al-qurunil ula, tining pengetahuan al-qurunil ula inda rabbi panikah ia junnah pangeran kaula fi kitabin dalam kitab la yadillu seta salah pas rabbi pasera pangeran kaula wala yansa bentak lupah pasir rabbi. Alladhi ja'ala lakumul ardah, alladhi se ja'ala menjadikan pasira alladhi lakum ikan di antum al ardah dak bumi mahdan dak hamparan wasalakah ben makempang pasira rabbi lakum ikan di antum fiha dalam ardah subulan dak banyak-banyak jalan wa anzalah ban menurunkan pasal rabbi minas sama'i dari langit ma'an da air fa akhrajna maka mengeluarkan pasera sengkok bihi kalaban ma azwajan dak banyak-banyak macam-macam min nabatin dari min nabatin syatta dari tumbuhan syatta yang beraneka ragam. Kulu war'au an'amakum, kulu ada pasera antum war'au ban ngembalaah pasera antum an'amakum dak banyak-banyak hewan ternak antum. Inna fi dhalika la ayat, inna sa'ungkuna fi dhalika panika dalam kadisah la ayatin yakteh panapah banyak-banyak tanteh liulin nuha ikandi banyak-banyak orang seberakal. Minha khalaqnakum, minha dari ardo khalaqna menjadikan pasera sengkok kum da antum wa fiha ban idilm ardo nu'idukum mengembalikan pasera sengkok kum da antum wa minha ban dari ardo nukhrijukum mengeluarkan pasir sengkok kum da antum taratan ukhra dalam waktu selain. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadzdzaba wa aba. Banyak teh ongku memperlihatkan pasir sengkok hudak Fir'aun ayatina dak banyak-banyak tanda sengkok kullaha sakapinah ayat fakadzdzaba maka mendustakan pasera Fir'aun wa ababan ingkar pasera Fir'aun. Kolah ngocak pasera Fir'aun ajik tanah panapa dateng pasera anta nada kaulah sateja litukhrijana sopaja angusir pasera anta nada kaulah sateja min ardina dari pumina kaulah sateja bisihrika kalaban sehera anta ya Musa wahai Musa. Falana'tiyannaka maka ayak teh bekal madateng ongku pasera nahnu kah de anta bisihrin mislihi kalaban seher seupama sihrika
atau sihir yang membandingi sihirika. Faj'al maka atatiyakin pasara anta bainana yantarna kaulah satajah wa bainaka bani antarna anta mau'idan de perjanjian la nukhlifuhu saya tak bekal menyalahi pasara kaulah satajah hu de mau'idan nahnu kaulah satajah wala anta ben punten sampean. Makanan sua nyatana tempat saya terbuka. Qala atabu pasara Musa mau'idukum tining tempat perjanjian antum yaumuzinah paneka areh raya di hari raya. Wa ayyuh syaraban kutu dikumpulkan annasu pasera manusia duhan waktu pagi. Fatawalla maka berpaling Fir'aun pasera Fir'aun fajama'a kaidahu maka mengumpulkan pasera Fir'aun kaidahu dak tipu daya Fir'aun summa ata maka kare-kare datang pasera Fir'aun. Selanjutnya as-salb wal ijab, salab wal ijab. Wa huwa bantining salab wal ijab ibaratun paneka ibarah an bina'il kalami ala naf'i syai'i dari membentuk kalam ala naf'i syai'i atas meniadakan sesuatu menjihatin dari setong arah wa isbatihi ban menetapkan syai' min jihatin ukhra dari arah lain awil amri fi jihatin atau perintah bihi kalaban syai' fi jihatin edelim setong arah wan nahyi ban larangan anhu dari syai' fi jihatin ukhra di dalam arah yang lain. Amsilatun contoh ka qaulina katita buna qaula sataja a'lamu ma fi dhahir wa la a'lamu ma fil batin. A'lamu mengetahui pasal qaula ma da perang fi dhahir sedalam dhahir wala a'lamu bentak mengetahui pasal qaula ma da perang fil batin sedalam batinah lemah. Ka qaulihi ta'ala kata Allah Ta'ala fala takul lahuma ufin maka cek berkata pasara antah lahuma eka andi kadu orang tua dua ufin da uf wala tanharhuma bencek abentak pasara antah huma da kaduana wa kullahuma wa kulban atau buah atau katakanlah lahuma eka andik kaduana qaulan kariman kalaban perkataan kariman yang mulia. Selanjutnya al istihza'u istihza' wa huwa bantining istihza' ikhrajul maksudi an diddi muqtadad dhahir paneka mengeluarkan atau mengungkapkan maksud andidih muqtadad dhahir dari kebalikan muqtadad dhahir tuntutan zahirnya. Contoh ka qaulihi ta'ala kata Allah Ta'ala khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Khuduhu naku'ah pasara antum huda dia huda huwa fa'tiluhu maka ngeretah pasara antum huda huwa ila sawa'il jahim da ngak tengahna neraka jahim. Summa subbu maka kare-kare nyelenah pasara antum fauqa ra'sihi ia tasah kepala huwa min adzabil hamim dari azab dari siksaan air yang sangat panas. Zuk rasakanlah innaka saungkuna pasara antah sambian al aziz se maha perkasa al karim se mulja. Wa muqtadad dhahir bantini muqtadad dhahir innaka
panika saung innaka antad dzalil panika lafat innaka saung kuna pasara antah sampian adzalilu panika yang hina almuhinu tor yang dihina. Kaqauli ta'ala ketubun Allah ta'ala fabashirhum bi'adzabin alim. Fabashir maka mapunga apa sara antahum dek mereka bi'adzabin alim kalaban azab se pedih. Ay anzirhum tekse abri peringatan pasara antahum dek mereka fastu'irul fastu'iratil bisyarah maka diisti'arahkan al bisyarah panapa kebahagiaan allati sahiyatining ya allati al khabaru syarru panika khabar yang menyenangkan lil indari eka andi memperingati alladzi huwa tining ya alladzi didduhu panika kebalikan khabaru syar ala sabilit tahakkum atas jalan menghina wal istihza ban mengejek. Selanjutnya al-irtiqa'u irtiqa. Metode irtiqa itu huwa bantining al-irtiqa minal adna dari selebih maba ilal a'la da selebih tengki fi taslimil murad dalam menyampaikan maksud. Amsilatun contoh kaqaulihi ta'ala akatitabun Allah ta'ala huwallahul khaliqul bari'ul musawwiruh lahul asma'ul husna. Huwa tining dia Allahu panika Allah al khaliqu yang menciptakan al bari'u yang mengadakan al-musawwiru yang membentuk rupa lahul asma'ul husna lahu panika ikan di Allah al asma'ul husna tining banyak-banyak nama al husna yang baik. Jadi dari al-khaliq beri musawwir itu bergilir dari bawah sampai ke atas. Kaqaulina katitabun qaul sataja la ubali tak peduli pasara qaula bil wazir da menteri wala bisultan ban juga presiden wala bisultan ay la ubali bisultan tak peduli pasara qauli bisultan da presiden dari menteri ke presiden. Di bawahnya yaitu tanzil wa huwa bantinin tanzil minal a'la dari selebih tengki ilal adna da selebih maba fi taslimil murad di dalam menyampaikan maksud. Kaqauli ta'ala ketubun Allah ta'ala ar-rahmanir rahim yang maha pengasih siapa yang jerajan nikmat ar-rahim tor siapa yang pu lempu nikmat. Jadi yang lebih baliu ke yang lebih baliu lagi dari yang memberi jerajan nikmat tor siapa beri pu lempu nikmat. Berarti ar-rahman siapa yang jerajan nikmat ar-rahim tor siapa yang pu lempu nikmat. Kaqaulika katita bun sampean hadal amru tining panika urusan la yu'diru panika tak beri ampun tidak memberi ampun asul panapah ya hadal amru as-sultanah de presiden walal wazir ban punten wazir dan juga wazirnya, menterinya. Jadi presiden disebutkan terlebih dahulu kemudian menterinya. Selanjutnya at-ta'nisu ta'nis. Metode ta'nis itu wa huwa bantining ta'nis taqdimul mutakallim panika mengedepankan
mutakallim mada perang yuknisul mukhatab, yuknisu se menghibur panapa ma al mukhatab da mukhatab qabla ikhbarihi sebeluna berkabarnya mutakallim bimakruhin de perkara se kasengitin atau yang tidak disenangi. Jadi sebelum mengungkapkan kabar yang tidak disenangi, mutakallim mengungkapkan informasi atau kabar yang disenangi dulu. Itu namanya teori taknis. Kakaulika ketika bun sampian li sahibika de kancana sampian, innallaha saungkuna pasar Allah ma'asobirin paneka sertana banyak-banyak orang yang sesabar, wa huwa bantining Allah yuhibbus sobirin paneka seneng atau cinta pasar Allah as-sobirin de banyak-banyak orang yang sesabar. Ibnukah qad matah tining anan sampian qad mata paneka ungku mateh pasara ibnukah. Berikutnya at-tamsilu tamsil, wa huwa bantining tamsil ayyuridal mutakallimu panika kutu menghendaki al mutakallimu pasira mutakallim maknan dak setong maksud fala yadullu makata atau tu pasira mutakallim alaihi atas maknan bil lafdil maudu'i kalaban lafad al maudu'i yang ditetapkan atau yang sabak lahu eka andi maknan. Artinya metode tamsil ini adalah pembicara menghendaki suatu maksud, namun pembicara tidak menggunakan lafaz yang mengarah terhadap maksud tersebut. Tidak secara langsung mengatakan lafaz yang mengarah pada makna tersebut. Kakaulika akatite bun sampian, Zaidun tining Zaid naki yuthaubi paneka seperse bajuna. Yang dimaksud oleh mutakallim adalah ay munazzahun anil uyubi, tekese seesociaki anil uyubi dari banyak-banyak aib, anil uyubi dari banyak-banyak aib atau celaan. Kalau belajar ilmu bayan, posisinya ini berada pada kinayah. Selanjutnya al-ihtibaku ihtibak. Apa ihtibak itu? Ayyajtami'a fil kalami mutaqabilani. Paneka kutu berkumpul fil kalami di dalam kalam. Mutaqabilani panapa dua lafaz yang bertentangan. Fayuhdhafa min kulli minhuma muqabiluhu. Fayuhdhafa maka buang min kulli minhuma dari saben-saben minhuma dari kaduana mutaqabilani. Muqabiluhu panapa kebalikan kullim minhuma lidalalatil akhar karena menunjukkan yang lain, lidalalatil akhar karena menunjukkannya yang lain, alaihi atas muqabiluhu. Wa huwa bantining ihtibak nau'un paneka setong jenis atau macam
min anwa'i ijazil hadfi, dari banyak-banyak macam ijaz hadf, ijaz karena membuang. Amsilatun, contoh ka qaulihi ta'ala, akatabun Allah ta'ala, qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. Qad kana ongku bada lakum eka andi antum ayatun panapa ayat atau tanda, lakum panika ikan di antum ayatun panapa tanda, fi fi'ataini di dalam dua golongan, iltaqata se berhadap-hadapan, panapa fi'atain pasera fi'atain, fi'atun panika setong golongan, tuqatilu aperang, pasera fi'ah, fi sabilillah dalam jalan Allah, wa ukhra bantining selain kafiratun panika sekaper. Fahudhifa minal awal, maka ibuang minal awal dari sepertama, mukminun panapa lafat mukmin, wa minasani bandiri senomor dua, tuqatilu fi sabili syaiton panapa lafat tuqatilu fi sabili syaiton, tuqatilu berperang pasera ukhra fi sabili syaiton dalam jalan setan, fi sabili syaiton dalam jalan setan. Ka qaulihi ta'ala, katabun Allah ta'ala, wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'. Wa adkhil ban mamasuk apa secara antah, yadaka dak tanang antah, fi jaybika dalam lubang baju na antah, takhruj maka keluar panapa yadaka bayda'a hale putih, min ghairi su'in dari tanpa cacat atau kejelekan. Fatakdiru maka tining takdirna, wa adkhil yadaka fi jaybika, wa adkhil panika lafat, wa adkhil ban mamasuk apa secara antah, yadaka da tananga anta, fi jaybika dalam lubang baju na anta, tadkhul maka masuk panapa yadaka ghairu bayda hale tak berwarna putih, wa akhrijha ban maka keluar pasra anta, hada yadaka takhruj maka keluar panapa yadaka bayda'a hale berwarna putih, min ghairi su'in dari tanpa kacacatan atau kejelekan. Wadallaban atau tu lafdu bayda panapa lafad bayda fil kalamil akhir dalam kalam seterakhir, ala ibarati ghairi bayda atas ungkapan ghairi bayda al-mahdhufi sebuang. Wadallat ibaratu adkhil, wadallat ban atatu ibaratu adkhil panapa ungkapan wa adkhil fil kalami di dalam kalam al-awwal yang pertama, ala ibarati wa akhrijha atas ungkapan lafad wa akhrijha al-mahdhufati yang dibuang fil kalamil akhir di dalam kalam akhir. Jadi ihtibak itu adalah kalam, dua kalam yang terbalik, dua kalam yang berlawanan berkumpul, kemudian membuang salah satunya
Dengan membuang salah satunya maka akan ditemukan nanti apa yang dibuang dengan cara melihat lawan katanya yang tidak dibuang. Dengan melihat kalam yang pertama maka akan tampak apa yang dibuang di kalam yang kedua. Dengan melihat kalam yang kedua akan tampak apa yang dibuang di kalam yang pertama. Itu teori ihtibak. Selanjutnya at-tartibu tartib. Wa huwa bantining tartib ayyuratibal mutakallim panika kutu menyusun al-mutakallimu pasal mutakallim awsaf al-mausufi de banyak sifat al-mausufi sifat sepatin awsaf al-mausufi de banyak sifat sepatin ala tartibiha atas susunan awsafal mausuf fil khilqati tabi'ah di dalam struktur atau susunan at-tabi'ah sebangsa tabiat atau susunan alami lah istilahnya, susunan asli. Kaqoulihi ta'ala, ketika benar Allah Ta'ala. Jadi kalau berbicara tertib ini diurut memang dari aslinya, ditata dari awal. Huwaladzi, huwa tining dia, alladzi panikadzat khalaqasa menciptakan pasara alladzi kum da antum min turabin dari min turabin dari tanah, thumma min nutfatin kemudian dari nutfah setetes mani, min nutfatin dari mani, thumma min alaqatin kemudian dari alaqah segumpal darah, thumma yukhrijukum tifla maka kare-kare yukhriju mengeluarkan pasera alladzi kum da antum tiflan hale nak kanak keni anak kecil, thumma litabluhu asyuddakum kemudian supaya dapat pasera antum asyuddakum da tiba sana antum kemudian dewasa, thumma litakunu syuyukha kemudian supaya bedah pasar antum syuyukha paneka tua, orang tua. Kaqoulihi ta'ala, ketika bun Allah Ta'ala, fakadzabuhu maka ale cekaki pasar kaum mendustakan pasar kaum huda saleh dan Nabi Saleh, fa'aqaruha maka menyembelih pasar kaum hada nakoh da unta nakotun, fadamdama maka anoronaki adab alaihim atas kaum rabbuhum pasera pangerana kaum, kemudian bidambihim sebab dosanya kaum, fasawwaha maka maratah pasera Allah hada ka Samud, kaum Samud, hada kaum Samud. Selanjutnya yaitu al-qaulu bil mujab, qaul bil mujab. Wa huwa bantining qaul bil mujab raddu kalamil khasmi panika menolak kalam atau pembicaraan lawan, min fahwa kalamihi dari maksud kalama ya khasmi. Artinya nanti ada penolakan pembicaraan lawan dari apa yang dimaksud. Bisa dua metode. Metode pertama itu dengan cara membalik apa yang telah ditetapkan oleh lawan bicara itu, membaliknya. Yang kedua bisa dengan cara
memalingkan kalam tersebut atau mengarahkan kalam tersebut pada selain maksud daripada pembicara pertama. Anwa'uhu banyak-banyak macam qaul bil mujab, walahu ban panaikan di qaul bil mujab indahum menurut ulama nau'ani tining dua macam. Pertama, ayyaqa fi kalamil ghairi isbatu sifatin li syai'in. Ayyaqa panika kutu terjadi fi kalamil ghairi dalam kalama selain isbatu sifatin panapa menetapkan sifat li syai'in ekan di tong setong wa tartibu hukmin ban menetapkan hukum. Fayang kulu sami'u maka memindah asami'u pasera sami pendengar tilka sifatah dek disesepat ila ghairi dalika syai'i dek lainnya kak disah sesuatu min ghairi ta'arrudin dari tanpa menyindir li subuti dzalikal hukmi dak tetap kak disah hukum lahu eka andi ghairi dzalika syai'i awin tifaihi atau tadaan dzalikal hukmi anhu dari ya ghairi dzalika syai'i. Jadi kalam yang telah ditetapkan oleh orang lain itu dipindah pada selain yang telah ditetapkan oleh orang pertama. Kaqaulihi ta'ala, ketika Allah Ta'ala yaquluna la in raja'na ilal madinati, yaquluna berkata pasera orang munafik, la in raja'na yaktelamun kembali pasera nahnu ilal madinah tidak Madinah la yukhrijanna al-a'azzu minhal adal, la yukhrijanna yakteh bakal mengusir ongku al-a'azzu pasera sekuat minha dari Madinah al-adallah dak selemah. Menurut orang munafik, sungguh jika kami kembali ke Madinah maka orang-orang kaum yang kuat akan mengusir orang yang lemah, kaum yang lemah. Yang dimaksud kuat ini al-azzu itu adalah kelompok munafikin menurut mereka. Sedangkan yang lemah menurut mereka adalah kelompok orang beriman, orang Islam. Namun oleh Allah sifat itu dibalik, diletakkan pada yang lain. Walillahi ban panekaikan di Allah al-izzatu tining kekuatan, wali rasulihi ban ikan di utusna Allah, walil mu'minina ban ikan di banyak-banyak orang iman. Walakinnal munafikin ban tetapena al munafikin pasal banyak-banyak orang munafik la ya'lamuna paneka ta'uning pasal munafik. Jadi sifat yang telah ditetapkan itu diletakkan pada yang lain. Fal munafiquna maka tining munafik aradu paneka menghendaki pasal munafik bil azzi kalaban lafat azzi anfusahum da'abati bin munafik wa bil adalli ban kalaban lafat adalli al mu'minina da banyak-banyak orang iman. Waratabu ban menetapkan pasal munafik ala dzalikal ikhraj atas kadisa hukum mengusir minal Madinah dari Madinah. Fanukilat maka dipindah
sifatul izzah panapa sifat izzah, keagungan, kekuatan, lil mu'minina ikandi banyak-banyak orang yang beriman, wa ubkiyat sifatul adzalliyah, ban disisakan, wa ubkiyat ban disisakan sifatul adzalliyah panapa sifat kehinaan lil munafikina ikandi banyak-banyak orang munafik, min ghairi ta'arrudin dari tanpa menyindir li subuti hukmil ikhraj de tetap hukum mengusir lil muttasifin ikandi banyak-banyak siapa sifatan bisifatil izzah kalaban sifat izzah wala ban punten li nafihi ikandi tadaan hukmil ikhraj anhum dari ya muttasifin. Yang kedua yaitu ayyuhma la lafdun panika kutu diarahkan lafdun panapa lafad waqa'a terjadi panapa lafdun fi kalamil ghairi di dalam kalamnya orang lain ala khilafi muradihi atas apitain maksud ya al-ghair bidikri muta'allikin lahu kalaban menyebutkan yang berhubungan lahu ikandi lafdun. Jadi yang kedua ini, kalau yang pertama memalingkan sifat yang telah ditetapkan oleh orang lain, kemudian sifat yang telah ditetapkan itu diletakkan pada selainnya. Yang kedua ini kalamnya itu diarahkan dengan cara menyebutkan suatu yang berhubungan. Kaqaulika akatita buna anta biturukid dolal kalaban banyak-banyak jalan kesesatan liman ikan di orang. Kaqaulika akatita bun sambian lafat biturukid dolal itu liman ikan di orang atau de orang. Qala sing ngucap pasara Yaman lakah de sambian ana a'lamu minkah ana tining kaulah a'lamu panika lebih oning minkah dari sampeyan, saya lebih tahu dari engkau. Mengatakan orang kedua ia tahu dari terhadap jalan kesesatan. Berikutnya al-hazlul muradu bihil jiddu. Apa hazl murad bihil jiddu wa huwa bantining hazl al murad bihil jiddu iradul jiddi fi qalibil hazli panika menghendaki serius fi qalibil hazli di dalam bentuk guyonan. Kerja kan serius. Kaqauli Abi Nuwas min bahri tawil seperti perkataan Abi Nuwas dari bahar tawil. Idza ma tamimiyun ataka mufakhira fakul udda an dha kaifa akluka lid-dabbi. Idza ma tamimiyun nalikana golongan tamim ma kalau terletak setelah ida maka akan menjadi ma zaidah. Nalikana golongan tamim ataka datang pasera tamimiyun kah de sampeyan mufakhiran hale se sombong. Fakul maka ngucap apa sira sambian Odda meto ngapa sira anta anda dari panika kaifa aklu kalidobbi kaifa panika bagaimana aklu katininga kana sambian lidobbi de biawa. Fadhahirul kalami maka tining zahir kalam soalun panika pertanyaan an aklid dobbi dari memakan biawa
wa huwa bentining soal an aklid dobbi amrun panika perkara la makna lahu illal hazla, la makna setada pana pemaksud lahu eka andi amrun illal hazla kecuali guyon atau akaja. Wal makna al maksudu fihi dhammut tamimi, wal makna bantining maksud al maksudu se maksud, wal makna al maksud bantining makna al maksudu se maksud fihi dalam kalam dhammut tamimi panika menghina golongan tamim, wal isyaratu ban menunjukkan ila annahu da saungkuna tamimi wairu jadirin panika tak pantas bil mufakhara kalaban kasombongan, wairu jadirin panika tidak pantas bil mufakhara kalaban kasombongan. Jadi perkataan hazil murad bihil jaddu ini adalah guyon namun diharapkan serius, ada maksud keseriusan di dalam goyonan tersebut. Mon cak pondreng matur kerja kan serius.